Lungukku tu dainong. Palta do pardopahan ni dainong di simat jujukku. Marabur sa godang-godang nailu. Marningot sude pabayanammu. Pola do mangadung buha bajum di tonga borngin. Alani lungun na tarlobi. Huingok do di sadaari. Hita na dua di tonga ni Saba na mahiyang. Hos nyari na madoit. Ubay kita misir tu sopa parlinggoman. Topek muse malesi ubeon. Nung ngatikina martugo arian. Dainong manggalak yapi. Au meret otik mangalak aek tumata ni mual. Dang pigatiki nung arap pita muse ditoru ni sopo pai mamasak boras sa takkar. Palta do parnyaulammu dainong di simat jujukku. Marabur sa gonang-godang nailu. Marningot pabayanammu. Dieneto sa dagabas siap para-para. Ditutuk ko digara na marara. Palta do holongmu dainong di rohakku. Marabur sa godang-godang nailu. Marningot tadda ni holongmu. Saponggol balga gabasi diau. Lau sanggotil ihur naima di pihak koko di idahammu. Ulu naima di huaman. Asa ulu haduan di hangoluammu.